Kawg ntau. Mas, vợ ông Sơn. Sơn. Anh Sơn. Sơn. Nhưng mà lại Sơn lại không uống được rượu. Sơn hẳn lại kiêng rượu. Muaj ko Sơn là mang mà mang mang bầu. Mang bầu bụng to. Bethlehem. Nhưng mà vẫn uống rượu. Có mang bầu nhưng mà vẫn có uống rượu cân thì vẫn được. Được. Đó. Nhưng mà mua có lớp đang làm mãi mà không. Thôi, được rồi. Vợ của Lập thì được rồi. Nhưng mà vợ của ông Sơn thì vẫn đang tạm tạm lắm. Tas yaj, ua kais kis pua tas yaj. Yaj, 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 yaj poj, yaj poj na. Yaj cov loj poj. Noj me ne, noj me. Kawg nyaj nyaj. Nai ngồi bổ xiếng đấy này. Mas lam de tas tuaj, de tas tuaj nqiav kwv. Nên mông hai à. Xuống chơi với anh em dân cứ muốn nha. Đây chủ nhà. Có uống đi. Hơi đông khởi nha. Yong, ông ơi, bước không? Được cả nha. Đừng khởi nha. Chớ. Saib ces tuaj lawm. No, peb cov haus cawv si, cov paj lug no. Theem ois li sab kuv, theem ois, ois kaiv lawm. Lej twm zoo nyob xwb. Xoo no mas xoo mas paub twg. Lej twm zoo nyob. Yog. Yog no puas yog? Yog, yog, yog. No zoo no rau. Đấy nha.